Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga. 14 na ngunyan kan Hulyo 2025. An sa tuya pong pagpaabotin pangumusta sa lambang miyembro kan familia asin kasabay dyan ang pagpagiramdam na sa paghampang niya to kan kasiribotan. Mahal na Diyos dapat an permi niya tong ipigpaenot sa gabos. Tingog kan banwaan na tabi. Minalaom na yaong kamo dyan, nag-antabay man. Kasabay na ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 an udto. Happy birthday man sa mga nagkukumpleanyo. Magiging katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Sa panginot kan sa muyang Chief Reporter Pading Jimmy. Pading Alar Mario, yan man si kumpadreng Jomar Duman sa First District. Kumusta pala kamo dyan sa First District ha? Haloy niya tong day nabanggit man yung tropa ta dyan sa 106.9 WGB-FM. Yan, sa panginot ni SM Sir Dex Velez. Sa men and women po kan 106.9 WGB-FM. Tatabez, si Elvis Precisely Maray na aga mantabe. And siyempre, si Mutya ng Kagandahan. Mutya ng Kagandahan, 1987. Mutya ng Kagandahan, 1987, kang DTI Region 5. Stano! Maray na aga tabi sa imo, the ever beautiful and gorgeous Madam Bem Berango. Extano! Ecstasy! Taga First District da siya. Iyo baga Madam Bem, taga First District, ugmahong gapati bagata, gana. Madam Bem, good morning tabi sa indo dyan sa DTI Region 5, sa men and women. Mabuhay kamo dyan. Kumusta na po kamo? Dispwes sa panginot yan ni Director Dindo Nabol. Maray na aga man tabi, katuwang tapad dyan. Siyempre, Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicole Ala, Manibela, si Henry Mata. Sabi ni Madam Bem, angab ka na yan. Nya, para nagtaram akong ugmahong katagana. Ay, kuman tinaram kung ano sugana. Sige, Madam Bem. Good morning dyan sa Indo. And syempre sa newsroom, yaon dyan si Ma'am Shia Leron and si Nicole Ann Gloriani. Si Jen may pigmamati-mati yata si Jen ano ha? Syempre sasabayan pa sinda ni Jimos Barrios. Sinda po ang minagiribo nagsusumada kaya na istoryang nagkakadarangog dindo pag news break and major newscasts digdi sa DCGB and nagakabara sa dyan sa social media news portal kan sa muyang istasyon DCGB News Online. Siyempre sa panginot iyan daing iba kan sa muya pong pag-iriba News Director Mardela. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Sasabayan man kita ni Casey Tanay. Ansa mo pong OJT from Camarines Sur Polytechnic Colleges.
And ang sa Master Control, ang minaluaskan sa muyang boses sa radyo region-wide. Chikitan, chikititan, tandang, Daing iba ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, ketumbang. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, ang huling lalaking birhen. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning dyan sa tuyang mga para antabay man sa Daraga. Yan. And syempre Old Albay District. Sa Daraga si Sir Ato Lim, yung mga taga Triskel yun Mantabi. Good morning si 2588 and watching from Makati City si 7478. Yan. Good morning palantabi dyan sa nag-arantabay man DCGB News Online. Good morning sa inmang kamong lugar sa Pilipinas. Asin sa Kinaban. Good morning. Yan sa Makati 7478 watching from Makati Zinda. Madam Bem, good morning tabi sa imo dyan. And siyempre si Sir Andy Marbella. Yan. Itong kunyang palan dyan sa walkway ng uyo tama mananggad Okay, ining walkway dyan sa Kwan. Taod-taod tapag restoryantan. Good morning, Sir Andy na Marbella. Maray na aga tabi sa Indo dyan, ha? Salamat digdi sa informasyon. And syempre kay Migong King Reginaldo, maray na aga. Sir Atulim, kumusta ka mo dyan sa Petron Tap Gas Gasul sa Daraga? O yung kumpala na, ito na, yung may information man, latest from Sir Andy Marbella, iyan bagang walkway, kung hali kita sa Gaisano, yan sa Pacific Mall, Landco Compound, mapasiring kita dyan sa SM, sa lugar ni Madam Claire Harire. Yan, Madam Claire, kumusta na tabi dyan sa imo? Sa SM City Legazpi. Yan. Dahil na ako pigtatag ni Madam Claire, sa mga releases ninda. Pigkuan na kita. Bako na kitang rekonisido. Bako na akong rekonisido ni Madam Claire. Nahariri. Ay, Madam Claire, maray na aga tabi sa Indo. Iyan bagang walkway, haling Gaisano, Landco Pacific Mall Compound, mapasiring ka sa SM or vice versa. Igo ba ganin covered walkway dyan, parang path walk. Dakul man agad ng mga paratienda, na yaraon dyan. So much so na naookupar maninda so portion kan dapat na agihan kan tawo. Ungun yan, pinagtauan ito ning parang abiso na kan Task Force Kalinigan. Na sa aga dapat day naman sinda dyan. Ang yaraon man ang gadyan, nahiling ko naglalakaw-lakaw kita. Igwa ni nagpapabakal dyanin so ido. Ang magayon na ido, malinig, mga cute na sa hawla. Igwa ni sa bagay itong sukunyan, so nag-iirahay baga Sir Andy nin serotso. Aram nindo ang serotso. Para antaw. Ang number ko palang tabi, 0942-670-1195. 0942-670-1195. And sa Globe, 0966-730-115. 0966-730-115. Aram nindo ang serotso. Kung ano iyan tabi, sige daw mga paradanggo kung ano ang serotso. May nag-chat sa tuya. Si Migong King na Reginaldo.
Ano ining pinadara mo sa Migong King na retrato? Ay sus, malaka puwerte, Amigong King Reginaldo. Sabi ni tama ka, Sir Andy na Marbella. Lagadi, yan. Lagadi, ay, mga parang tabay ta. Lagadi, tama po, may nag-text sa tuyo. Sabi man ni Tata Nems, Lagadi. Tata Nems, na Flora, Marina. Lagare, sabi naman ni 2588. Salamat tabi sa mga listeners niya to. Itong sunaghiray kay Lagadi, day man ito nakalaog sa kunyan sa, gari day ito nakalaog sa kunyan sa ining walkway. Kadaklan dyan, iyo nga na itong nagpapabakal baga ning kuanin, yan ang mga ido na magayon, mga malilinig. Sabi kan mga taga Triskel yun, Lagadi 2588591 Kagadi. Ayan, Lagadi, Kagadi. Iyo tabi, salamat tabi. Ito pa, Lagadi, Migong King, iyo tabi. Yung nga ni Sir Andy. So naghihirahay dyan ng Lagadi. Dahil man gayud ito nakalaog sa walkway. Ang kadaklan dyan, so nagtitinda nin prutas. Tapos yan nga ning ido, ngunya naokupar na rin sa walkway. Tas siyempre may pwesto sinda, buda may tukawan. So, nanunungod man siguro talaga na ako niya na i-vacate ninda yan na pwesto. And for consideration, sabi ni Andy, Sir Andy, sa aga na, tabi ta, igwa man, nangapital man sindangon yan, tabi sayang man. For human consideration, sa aga, dahil na siguro man sinda dyan. Okay, sa totoo lang baga tabi, ang mga walkway, kaya nga ni baga walkway iyan, parte iyan kan tinampo, which is beyond the commerce of man. Beyond the commerce of men, na day mo dapat yan i-obstruct, not unless na igoning ko niya, ning special na, not unless na igoning special na ordinansa na minatao sa inda dyanin pagtutugot na magtenda. Sir Andy, good morning. Yes po, sabi, Sir Pio, marinaga po sa labo. Istorya ko ba itong ipinadaramong informasyon? Ining mga pratyenda man agad dyan sa sa may pasiring sa SM and Gaisano vice versa, ining sa walkway. Ano so specific na na paluwas na nindong direktiba tabi sa task force? So dati manggaling tabi na bawal po talaga para garamiton si sabi mo nga ni po. Guys po mo rin, no? Garamit na po, subako man dapat. Kasubako nga ni po, baga may medyo, alam kausa ko, tako talaga sa doon, natandil duman sa mga tinda niyang chicharon. So, ano pong chicharon sana, kung siguro, kung mga ibang paninda itong mga metal o mga bat, pwede po sir nga, magkausa ito gamit sa mga payo. So, kinanyang tatabi sa piyo, tingkaulay kasinda, na pwede bakit dahil na po nalilinigan kasi po yung mga parlinig sa syudad. Dahil mo po, takot, may ikos, may ayam na tapos po mga payong baga trapal na mga aysor na pagilingon, ipali ako sa bataan SM baga, number 1 na molding sa Katuya, napigapasyaran. So, makanuso ng agyan na agyan kang tao, araw pa itong grabing mga aysor ng nagtugot man sa mga pretended na sa aga dahil nasinda dyan? Opo, gusto na nga ni Ingang i-ali. Kasi lang talaga kita. Kapag kabuhay, may nagiging nga ni para sa indang mga estudyante. Na talagang gusto na nila galion. So, may mga tinda po, mga hamburger and baluya, mga pagkaw na mga bulay. Pipano ko na lang hanggang sa aga po. Pero dumala lang po sinda sa Balyubagat ang suriling po, Sir Pio. May mga sarong metros, 2 metros, dumala lang sinda. Magtinda, nagkisimaera mo. Pero dahil na sinda po maluwas naman sa walkway. May railings man dyan, Opo, duman sa gilido. Kumbaga, i-atras lang sinda ning diit? Opo, actually talaga bawal sinda duman eh. Nag-create baga sinda kang pag-ati.
Oho. Kaya man po nang pag nalilin. So, pagpaparabaral nyo duman sa loob kang ICR sa mga kinaunan kang ibang customer ninda. So, may mga siparling baga duman ng mga luho-luho. So, kudal ka duman sa ICR. Kaya medyo nagugulpi sa mga paraling ka duman. Iyo. O di at least na nagtugot man ano and sungon yan gayud tama man na batawan man ning human consideration ta so mga pinagluto man din ako yan burger buda kun ano pang pag uruisnakan day bali sa mga prutas ta day man gayo maano ito ngunyan so kapital din ngunyan aldaw day man masyado makompromiter. Opo, kasi kairat na yun. Kairat na. Buda, maray nga nita, ano ito sa pigistorya mong may naglalakaw na tagdul sa nakabitay na sitsaron. Yung nga po sa luwas, kung mailing mo po sa picture, para Oo. ko na picturean sa lalaki, kasi siguro nagidali na ito. Oh, Baka bayaan siya kang sa iyang hanggunadan. oh. Ababa na po talagang makanos na pagilingon. Abako man po bagayan tindahan. Iyo nga ni. O sige. Para sarabitan naman sa inyong mga. O di sige tabi Sir Andy ano day ka muna papagal karo lagadi na sa naman utod na naman baga duman sa may tula-tula igwa na naman yung nagkakahirling sa tuyang mga parantabay. Marios. Ay, opo, ba't natabi sa piyo ta, maano tayo. So, kung yan, yaong kami duman, back to City Hall kami sa Oho. another naman kita sa Oho. sa Comelec, dapat po matapos ka na ini. Oho. Okay, sige tabi. O sige, salamat din maray tabi Sir Andy ha, mabuhay ka mo diyan. Opo, lalo po sa inyong stasyon. Salamat po, ay maray naga sa Albay Ligaspi. Good morning po. Thank you so much. Sige, salamat tabi Sir Andy ano. Ayan o, so mga paratsyendaan dyan mananggad sa kuan sa ining may yan na agihanaan dyan pasiring sa Gaisano ano. Yan. Maray na aga kay kunyan kay Madam Miko Clamar. Uy, sa tuyang amiga oh. Good morning. Good morning kay Francis Clamar. Day pag-mention ng ninyo pero nabasa tan. Good morning tabi sa Indo dyan. Nakamonitor sinda sa harong. Sa tuyang mga amigo-amiga sa familia. Oh. Nabasa ko na sungaran. Paano ka? O di yung ani yan tabi. Maray-ray inita at least na pakihurunan. Kundi, ang problema baga paano Chief Tech Ramiradi, we understand and the community understand their predicament na kaipuhan man mabuhay. Ano? Maray nga ni. Kung sa pag-isipon baga, maray ta naghanap buhay ning legal. Okay, tama yan. Ngisihon da siya. Ulo kunda. Day mo nga ipagtaraman nga rang kung ako si Miko. Day mo nga ipagtaram na gadan nga rang ko na ako si Miko. Nabasa ko na paano ka iyan. Yan baga paano adio. Say for instance, balikan ta, mga simpliho na problema ini sa komunidad na day ta masabutan ang anathema. O ang pag-ugali ta na pera de los obos kitang mga Pinoy. Yan baga nagtitienda diyan sa tula-tula ning mga sira. Maski sisay pang alkaldan minatukaw diyan, day minaobra. Bako kahirak man kan mga nasusugo na mga nasa task force sa ngunyan sa Sir Andy, paulit-ulit may nabural ta, pag may sakyada ngunyan, maharali. Oh. Now, babasulon pa sa gobyerno, naghanap buhay ngaya kami ng legal, anong yung gigibuhon mi? Well, may kasabihan ba kita na the end does not justify the means. Gustong sabihin, tama. Kay puwantang mabuhay. Pagkatapos, pag mina-operate pa dyan sa Andy, dyan sa mga siraan na yan na illegal na nakapwesto, kalaban pa sa mga tauhan sa Sir Andy. Paano na ngayon sa pagkaon, may? Paano na ngayon sa pambulong, sa pang-tuition? Yan. Pag abot nga kang eleksyon, subos mo ngayon, dahil may na nga iboto, nakaabot na sa eleksyon sororon. Well, in the very first place ko tanaan, kuan man sana dyan, and bottom line is, nasa tama ka mong pwesto, yan.
Si tangan day takaypuhan magbalgar ning lay in pursuance to a lawful objective. Day takaypuhan na magbalgar ning lay tanganing ma-justify sana ining sa tuyang lawful na katuyuhan. Ano itong so lawful na katuyuhan? Mabuhay man kita. Bako, tasisay man ang gustong dainin pagkaon sa oral daw, pang bayad ng tuition, pang bakal ng bulong. Kundi, let's do it in a lawful and legal means. Yan. Kaya, the end does not justify the means. Dahil mo kay puhan na manghabas ka, pagkatapos madakop ka kang pulis, marasong ka, sir, day ako pagdako pa. Taining katuyuhan ko kang panghabas, ipapakaon ko sa pamilya ko, ibabakal ko ning bulong. Di mapupwede. Pag mapwesto ka ning sira dyan sa tula-tula, pag di dakop, madagit ka ta, hanap buhay nga ining legal. Di mapupwede. Sumunod man kita sa patakaran, tanganing sa imong pursuance of a lawful objective, di ining problema. Yan. Igo baga kita ning saudan. Ining mga yaon sa saudan, iyon so nagbabarayad ng plasada. Once na nagbayad ka ng plasada sa gobyerno, tabi, you are entitled to the full protection na dapat itaw man kan gobyerno. Teka, legal ang laban mo, patas. Nyay ka, yaong ka dyan nakapaso sa illegal na lugar, dahil ka nagbabayad ng plasada. Natural dapat pahaliun ka, tabi. Although, so sa imong kagustuhan, so sa imong endpoint, Madam Bemberango, kumusta tabian sa tuyang plakada. Kumbinsido ka tabi, Madam Bem. Abi ni Madam Bem, natangay ta nakaintra pa kita diyan sa hururon. Yan. So sa imong katuyuhan baga tabi, Madam Bet Costa, good morning man yan sa Costa Enterprises, mga paraan tabay ta. May naghapot sa to, Madam Bem, ka nakaaging Domingo na hapon, igo nga yaning pangke sa Costa Enterprises. Sabi ko, igwa, magpasiring ka sana dyan. Costa Enterprises. No. Diyan sa may Shell Gasoline Station sa Sentro Canligaspi, sa may Hotel Victoria. Yan. Kaput, may pangke dyan, ano ba dambet? Manlain-lain pala na kunyan kumbaga design at taman niya iguning supino, igon suhurhalakwat man. No, magpasiring ka na sana dyan sa Costa Enterprises. The best may na Costa Enterprises. Ano ba dambet? Diyan sa men and women kan Costa Enterprises. So yan tabi diyan ko niya nag-operate naman sa Sir Andy diyan sa may walkway na pasiring sa Gaisano Mananggad Buda sa SM. Di maharali na ito ta. Antinampo baga is beyond the commerce of men. Dahil mo man talaga pwedeng gibuhunan na tindahan ta. Kunyan ta ano ini agihan nga ni iyan. Sabi ni Madam Miko, ha, I hate you, kuya. Peace, Madam Miko, peace. Coffee soon, the best. Kape naman kita, kape-kape. Iba mo yan na sa imong premier kabalyero, buda sa imong cutie kid na lalaki. Birthday pala niya ni Manay Nilyang Bunggat diyan sa Karamuran, Catanduanes. Manay Nilya, kina niyang birthday mo para ninto. Happy birthday tabi isa mo. Manay Nilya. Sabi ni Kising, diyan sa lupa akong tinubuan sa Karamuran. Kumusta na tabi Kising diyan sa Karamuran? Dahil ako nakapasyar pa diyan ever since pa Aloy na. Itong supakabagyong pipito kunta na kundi mga noari naman. Hindi man kita magalat may bagyo na magpa-share naman yan. Ay Manay Nelia, happy birthday tabi isa mo Manay Nelyang Bunggat. Si Manay Nelia ini tabi Kising. Happy birthday. Imbitado da ang bilog na Karamuran sa kumpleanyong pigi-celebrar ngunya ni Manay Nelyang Bunggat. Sabi ni 2588, may yero tabi sa Costa Serpio. Dahil maning yero. So mga gamit bagasaro, mga hiramintas, pressure pump, water tank, pangki, trapal, foam,
Yan, igwa dyan. Pero ang yero day man. Bako man sin hardware. Oh. Oh. Aha. Itong sunaghiray dyan ng dagadi, kung yan, sa laog yan, day man ito nakaulang dyan sa kwan. Sa gilid ito, tama pahirayang man ko dyan ko taanakan sadit kong gunting. Yan, day man ito nakaulang. Very clear kita dyan, day man ito nakaulang. Nasa laog sinda. So, nasa walkway siya na pagdidiskutir tadigdiha, day ka mong masalakan pag-interpretar. So, nasa walkway siya na dyan kan agihanaan. Pangit talaga tingnan, ginagawa na nilang tulugan. Nagkakabit pa sila ng duyan. May bago dyan na nagtitinda damit. Yan. Yung tabi, yun na lugar na paano nakaan. Di yun na yan tabi, nagkaigwa dyanin operasyon sa anding Marbella. Sisa ini. Serotso sa imo kuya ang enot na apod sa Serotso. Iyo si Alvernon, maray na agatabi si Alvernon. Serotso. Iyan so kunya na kuang kan Lagadi Antigua. Anong advice tabi Chief Tech Ramir buda Casey hanap buhay mo na oy mga tropa standby ha tamabuelo ka mo kung maputol redial na lang tamabuelo kita kan sa tuya man unang mga kunyan hanap buhay digdi pasensya na't nakabuelo mo na kita. Oras Pilipinas alas 9:36. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology. TESDA registered vocational program
programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Thank you so much sa Casey and Chief Tech Ramir. Good morning palantabi dyan kay Doc Chris Gianan. And sa men and women po kan Daddy's Angels Medical Clinic dyan sa may Aleco sa Vinson Street, Old Albay District. Thank you so very much tabi Doc Chris, one of the best medical doctor, practitioner digdi sa Albay, sa Legazpi, Salamat din maray. Nakaantabay ka patabi, Doc Chris. Ngunyan ko palang na-receive yung text mo buda nabasa. Baka dahil na nagdadangog si Doc Chris. Apudan ko na lang taon-taon. Salamat tabi, medyo okay na. May pinag-injection sa Kuya Chief Tech Ramiro, si Doc Chris. Matindi talaga. Pinilsi ko na so dapat na tapos linaog so indiksyon. Pagka magperte ng pagmati, Doc Chris, salamat din maray. Baka nakantabay ka, yan may mga mati-mati ka mo. Anong ulok-ulok mo dyan, Chief Tech Ramira? May inindiksyon sa kuya, si Doc Chris. Bakala na nga inay papapiyo. Di pag-abot naman din na si kaso makitang todo kan mga staff, men and women, Daddy's Angels. Salamat tabi, Doc Chris. Yan. May mga pigmamati-mati ka mo, yan ang mga diabetes niyan, cholesterol na yan, uric acid, mga internal medicine, the best yan. Sige, didiretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya, si Chief Jimmy Nasalita, pasensya na tabi, Chief Jimmy, pinagkakuan ko lang na ma-establish yung connection talaga na dahil maputol, kaya pigkwantaning diit. Nasa linya, si Chief Jimmy Nasalita, aramon taan dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Nasa linya na si Chief Jimmy. Compadre, marhay na aga tabi. Hello. Go ahead, Hello, compadre. Yeah, maray na aga tabi, maray na aga sa mga parantabay. Aros problemado na ang mga farmers digdi sa mga sa Ciudad Canligao, itong sa mga barangay na kinurudal kan PNR tabi pa din, kinumplay na kan lokal na gobyerno so mga requirements kan PNR na pinagahagad para mabuksan ini. Ang problema hanggang sa mga oras na ini pa din, nakipag-dialogo na sa lokal na gobyerno through Mayor Nando Gonzales, alagad hanggang sa ngunyan, mantinido, nakakudal pa man giraray itong so digdi sa Barangay Gilid and Barangay Tuburan. Bata, pahinampos na kay itong so veterinary medicine kan Bicol University. Aramo niya to ini kay Mayor Tay Nando Gonzales tabi pa di ko ng development sa bagay nini. Mayor Tay, good morning. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa angkol sa DCGP.
Hello, good morning, Pio. Yes, good morning, Tabi. Good morning, everyone. Opo, salamat, Tabi, Mayor, sa oras. Ano po? So, ano na po ang sitwasyon mananggad? Garuda pa pighali man itong ipigbugtak na ulang kan PNR, Tabi, sa may barangay gilid na yan. Go ahead po, Tabi. Dakol na requirement ang re-require sa mo. Inumplito mintero saro-saro na nagluluwas na nga ni, ining crossing na ini naginibunan na muya. Di nga ni pigigibo sa ibang crossing, maski sa mga national road. Di man ki mga barandilya. Di man ki pintura sa kuan. Kami intiro. Pininturahan mi sa approach, naglagay kami na PNR kuan, naglagay kami ki barandilya. Sintirong hinagad sa muya, ginibo mi. May goal sa kimuha. Nagibo kami kimuha. Pinadarami na sumuha duman. Pero, turn down, nakahanas pa kami. Ang problema ko digdi, yung manini ang passage kan mga saralday na tao, lalong-lalo na sa area namin kang Greenfield, sa Calabaw, na medyo low income ang mga tao dyan. Naginibuhan namin kidakulaon na gastos, kuminibo kami ki Hanging Bridge, kuminibo kami ki Sarong Tinampo para ma-shortcut. Dahil na mag-agi duman sa halabaon na ruta, nag-aagi pa sa Maharlika. Oho. Tapos shortcut na NTO, so mga produkto dyan napigdadaan, lalong-lalo na yung mga eskwela man digdi sa high school na nagdigdi sa Banwa. Tapos yung mga na may mamalengke. So, grabe na ang economic effect ini na bako naman basta kapritsyo lang. Kasi kinumply mi na ang intirong gusto nila. So, duman man sa may bio, sa may tuburan, man ito, kinumply mi man. Ngayon, ang problema mi duman, nadudurog na sa mga side road mi, itoong tinampong ito, ginibo mi ito special road na ma-service duman sa Bicol University. Pasanganing sa mga drakulang mga truck, di umagi duman sa mga side road mi, di madurog sa tinampong mi, mga 10-wheeler ito. Opo. So, ito sa Rukman. Ngayon, mabuka na kami. Kung sa Rukman na shortcut naman ito sa mga farmer sa Moya naman kasi kaumahan ito eh. So, we've been asking for help to the PNR, so please consider. And then, kami naman, para dahil sindang may masabi sa Moya, kinumpleto may inintiro, which is something that they're not doing in other areas, in other crossings. So, ang nagtataka kami, why are they so reluctant on giving us this permit in spite of having been appraised of the situation and our having complied? And we already send them the MOA. As a matter of fact, sumuha nila, gusto nila between city government and PNR. Sabi ko, hindi, isabay na natin ang barangay. Oo. Para imbulto na ang barangay din sa memorandum ta. Para kita, full force na kita, PNR, LGU Ligao City, barangay, ang bulto na intiro para talagang makasigurado kita na safe na talaga, makakaagad na kami kitanod. Diyan nga ni sa ibang crossing, maski sa National Road, diyan nga ni kaan. Okay. So, I wonder why. Medyo garo baga, diba na di narireparo, di ko maintindihan. But what's happening now is that it's already detrimental to public interest and public welfare. Opo. So this is becoming to be a serious already condition. Now when you get to the point where you already disregard public one, although they invoke safety, we already complied with all the requirements to make it safe. Iwan na kami tiro. Iyo, Tabi. So now it's already now a matter of deciding because we have to also address the need for public interest and public welfare. General welfare na ini. Iyo po. So, I was listening very intently, Tabi, Sir Mayor Itaynando, gabos, kompleto na, requisitos, dokumentos, and after po na maisumitir nindo, was there any response officialmente coming from PNR? Wala pa nga eh. Inilbisi nga namin naman para madali na matanggap. It's been about 2 to 3 weeks. We are waiting kasi we want to know. Alas pa ka naman. Siguro, kasi sunod-sunod na iniidagdag. Nag-meeting kami, nagdigdi sa mga taga-naga, nag-ururong kami. Satisfied na nga kami, okay na nga ini. What they have to do ni Manila now is decide na lang.
once and for all. Mhm. So, I don't know, maybe we'll have to take this up with the President siguro because dahil English, baka si Presidente na sana ang pwede mag-resolve kaya nita. Yung tirong rekursos, binibo namin na. Iyo tabi, Mayor Itay. Ano? Iyo po nga ni ko ta na so isusunod kong question, with the current situation, with the current impasse, what would be next na move na nindo for the sake of general welfare? Sa Presidente, paabot na nindo ini sa Malacanang? Well, I think it's already, dahil naman kami siguro sa Secretary of Transportation, pwede man kaming dumumamba. Siguro ining PNR under the Department of Transportation. Pwede man siguro kaming dumaman na. Iyo po. Pero siguro pwede man yung ma-take up na sa Malacanang kasi may opisina mabaga Malacanang na naghihiling kayo ng mga bagay nini lalo kung napiperwisyo baga sa mga saralay na tao. Iyo po. O grabe ang impact kaya yan, economically, halos sa gabos na oral daw. Tabi, Mayor Itay. Ano po? Kasi yung nga baka kung dakulang tao ini siguro nabuksan na yan kaya ito pa. Oh, Jesus Mariosep. Mga ordinaryong tao lang siguro, bako masiguro silang kaanang dapat maging pa. Kasi we see no reason anymore to delay this anymore. I mean, unless maghanap na lang sila kung ano-ano na lang na dahil ngayon ini, kulang pa ini. Kuha na lang yan. Alibay? Bako naman siguro magayon na ako niyan. Kasi we are talking here of the general welfare of the people na need to pass there. Everything has been done. Humanly possible. General welfare na ang nakokompromiter tabi, Mayor Itay. Ano po? Jesus Mariosep. Yes, it's not anymore a matter of safety because we already have taken all the safety measures that are required for us to do. So they cannot invoke any more safety because we have invoked that even beyond what is being invoked in other crossings. So it's not anymore a matter of invoking safety because at the beginning they invoke safety, they invoke this. Marami sila. So pinagibo sa Muya, iniunintiro na pinagibo sa Muya. Di nga na ipigigibo sa mga crossing kan national road. Di nga na ipigigibo sa mga crossing kan provincial road. Di nga na ipigigibo kan mga crossing kan mga municipal roads. But they require this dito sa crossing kan barangay road. Okay, sige. Kung kay pa sa Hiling Lindo, na kay Puan Gibuhon may iniintiro. For the sake of safety, we will do it all. And we did it all. We spend money just to make sure. So, at this point in time, I think the consideration now here, the major consideration, is not anymore about safety because everything has been done. The consideration now here is the general welfare of these poor people who use it. So, noarin tabi nindo pwedeng ipaabot na sa Departamento de Transportasyon iyan na Mayor Itay? Well, waiting. We were hoping that after we send them all, we give them siguro mga 1 week, mga 10 days man baga, limbawa, para mapag-aralan nila. Pero up to now, we have not received any response. Kaya nagpapanik na kami digdi. Opo. Medyo pero baka, wala rin kasi ang mga tao naman, sige, digdi sa Muya, Mayor. So, siguro naman, dapat na pagtarabangan na ini. Kung mag-ibo kan desisyon kan, okay, maybe we have to go to higher authorities, the Department of Transportation, or at least, sana kung may dakulang tao na nagagamit kayo ni, baka siguro nabuksan na yan. Jesus, opo. Okay, so we hope and we will also do our very best man makakon lamang maski sa PNR management, so general manager tabi opo. Pwede man siguro kasi paano sana ni Pio kasi we have exerted all resources. Dahil na mataram sa Muya digdi na nagkulang kami kayo ni. Opo. Everything, we had meetings, we had gatherings, we had several meetings with PNR. We received their kwan, we got their MOA, we prepared the MOA, we amended the MOA, we made it even better, we made it all compliant. We prepared our kwan, we painted the markings needed, we put the barriers, we mobilized the kwan, we drained the tunnel. Lahat na. Ayan, kuha na talaga kapritsyo na lang nangyari dyan. Kasi ini yung pigigibo may intiro digdi. Dahil nga din dyan, siguro sa Ligaw may 4-5 crossing. Sa Ginubatan, sa Oaxa. Dahil maski sa Ro, nakahiling ka dyan na may barrier man lang na crossing. All the way up to Manila. Iyo, oho.
Okay, yung mananggad natataarog ka yan despite kan sa Yung indong compliance. Yata kasi rin ka ang pinagpa-require sa muya. Pero in spite of that, Tio, ginibo mi yung tiro. Tamaling din sa rodan na kaya bigimok nila safety. Okay, we will not bargain with safety. Dahil kami nag-bargain sa safety kasi safety is safety. Pero after everything has been done, everything has been said, it's about time now for them to consider na the general welfare must now be executed. Iyo. Well said tabi Mayor Itay Nando, and ma-contact man kami one of these days na sa general manager kan PNR para ma-take up mo yan. Well, we go to another thing tabi Mayor, if you may. Igwa dyan panibagong kunyan tourist attraction kagayon-gayon na malipot and may kon nga ni parang Baguio City ang style igwa ning fog na experience ng mga tao tabi. Iyo magayon na lugar ini. Aloy na ini actualmente Pio, pero ang problema may kaito mag-access sa duman. Kasi may road kami pero delikadoon, Alangkawon, Urba, Maskip. So we waited until we were able to finish this new road that we built there. Magayon na ang pagkagibo. So Sunwest nga niya ang nagibo, kaya magayon na ang pagkagibo kan tinampong ini. Talagang pagkara klase. So now, it's very safe and nagituloy ang biyahe naman. Nasa mga 10 to 15 minutes lang, Pio. Bakaran, kadali sana, no? Anong place ito tabi, exact location tabi, Mayor? Ang exact location ganito, sa Sitio Tigbao, dyan sa Oma-Oma. Karaniyon lang sa mga bulod dyan sa ligaw, mahiling mo. Pero, pag lumang, kasi ginibo may diretso pa duman, dahil na sa mga tukadon, dahil na sa mga grabing mga kurbada. So medyo quite safe to go there with speed limits, of course, no? And precaution. So magayon duman kasi first you have a beautiful view of the Mayong volcano, Mount Masaraga, and then all the surrounding areas of the 3rd district, including extent pati yung Bato Lake nga ni nahihiling. So Mount Asog nahihiling midigdi, and including part of the Bicol River Basin. So, number one is the view. Then, of course, you have the nice, cool weather. Yan. Kasi kauma, mahinitig di sa baba. Dumang preskohon. Yun, yung temperature. Lalo kan December, January talaga dyan. Ma-sweater ka talaga dyan. Ma-jacket ka talaga dyan. So, this is a nice area for people to go and relax and find a place where they can relax for they can magasto. Iyo. Sitio Tigbao yan kan uma-uma tabi, Mayor. Now, ano po sukan? Anong plano? Gobyerno mapadalagan, ma-develop pa kayan tabi? Well, it's going to be partnership, of course. The government, when it comes to these investments, lalo sa tourism, it is the private sector that is the prime mover of tourism. Kasi for us, we put, yun nga sinabi ko, yung investment din naman, yung road. Yes. Once we have the road and the facilities, makikibo kami kay mga toilet naman. O magibo kami kay facilities, mga rest area, magibo kami kay kami dumang kay alimbawa, kung may overnight, provide security of the place para the people who go there are secured. So all of this we will provide. Now, the facilities naman, alimbawa, makagi mga room, makagi mga restaurant, makagi mga iba-ibang mga amenities, alimbawa, horseback riding or any other activity that they will attract people there. Of course, it is the private sector who will be doing that. Gari Tagaytay ang style, Mayor Itay. Malipot daw yung klima. Exactly Tagaytay. Pigok-kubog-kubog. Kasi ang Tagaytay, ang view kan Tagaytay, Lake. Lake. Ang view man kayo ni Bicol River Basin and then Mayon and Masaraga. Magayon pareho. Iyo. Magayon. Pareho. Pero mas magayon ang view kayo ni kasi terrain ini, imagine, the entire rice fields. Then, tapos ang pag-evening naman, mahiling mo sa nightlight kan ligaw, up to Owas, up to Pulangi. Mahiling mo sa mga ilaw dyan, entero. Ang kayo, no? So it's a promising tourist attraction tabi, Mayor Itay. Ano po? Oh, yes. We have very big potential because I have not heard anybody yet na nagtaram, na nagduman, na dahil nagustuhan sa lugar. Talagang puro hanga talaga.
Magayon. Ang mga norin makatukad man diyan sa tigbaw. Iba lang saka. Iyo, mabalong kitang kwan, tres colores. Tres colores with hot coffee, the best. Ayun. Mabuhay tabi, Mayor Itay. Salamat tabi sa oras. Thank you very much. Thank you. you so everybody also. Opo. Okay, so yan tabi, pwede, matugang si Mayor Tainando Gonzales, digdi sa syudad Canligaw sa pagpagoro niya tungo niya ng pagkaaga. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy with Mayor Itay. Nako, yung tropa ha ay i-disengage muna yung baril ha. Inabot kita ning sobra na nga niyo. Mabaret ang 10:00 tapos may mga hanap buhay pagkatapos. Diretso kamo sagko 10:30 mabuelta pang programa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, 10:30 hasta 11:00 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, 11:00 sagkod 12:00 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pare, doon tayo magmabukay malapit sa Tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras, 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na kuya po ang oras-oras na bareta, mantinido po magiraray si Undersecretary asin Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa Presidential Communications Office o PCO, maski nagsalida na nin liderato anahen siya. Sigung kay Castro, maski sabay sindang nanumpa kay ito ni Secretary J. Ruiz kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., iyo ang direkta siyang pigdesignar kang Presidente sa pwesto. Gustong sabihin, si Presidente Marcos sa iyang boss asin direkta siyang nagre-report digdi asin bago kay Ruiz.
parte sa kang PCO pero si parado ang sayang opisina bilang Palace Press Officer asin sa katunayan dahil siya kaibanan sa mga pagtiripon asin decision making kan dating liderato kan PCO. Magirumduman na pigdesignar ni Presidente Bongbong Marcos si Castro bilang Palace Press Officer para sana magampang sa kahaputan kan media may kinaraman sa mga issues, polisiya, programa asin akomplishmento kan administrasyon sa ngaran kan Presidente. Alas 10 na bareta, alis sa Newsbase, ilike ang samuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Yan, okay ang linya tabi ga boss, Chief Tech Ramir and Casey. Yan, sige. Salamat kay Casey, buda kay Chief Tech Ramir. The Spot Report. Kumpadring Al, maray na aga man tabi. Thank you so much, Pade Maray na aga. Martes man giraray. Dating oras, alas 2:30 nin hapon, ang regular na sesyon kan sanggunian na panglunsod digdi sa Legazpi. Iyan ang kinonfirma sa tuyang unya ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Kan sarong simana, tatandaan na nagkaigwasindan ni inaugural session dyan sa La Piazza Hotel on sain ginibo ining Lunes, kanami naging Lunes as 2 nin hapon. Kaya may mga question na regular nang gibuhon ko tang Lunes an sa indang sesyon alagad mayoriya man garay na ang kagustuhan mag Martes man garay an dating schedule dahil siyempre may mga preparasyon pa man mag-araw kaining Lunes an sanggunian na sekretariat asin kung anong mga agenda an sa indang pagurunan pag-abot kan regular na sesyon. Kaya sa aga tabi pa ni second time na magarampangan ang mga bagong miyembros kana sanggunian panglunsod sa pangingot ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Iyan naman ang sa tuyang aabangan. Daining conflict duman kay provincial board member and at the same time city councilor Lau Beltran. Iso konsiderar ba ka ito? I don't know, ko sabot naman sa province kung ano ang sistema. Anyway, pag-abot tigdi sa sanggunian tabi pa di, yun ayan ang informasyon na latest ko niyan na naraman ta kay Vice Mayor. Tayo baga so konsiderar ka ito, so schedule man kan sanggunian ta si Councilor Lau Bagaya on man sa sanggunian panlalawigan, ano? Siguro dahil na dahil man yung problema. Anyway. Tapos so Tuesday club dyan, so regular man na minaharalat ba kan sesyon hagod matapos? Araw mo na, igo pa ito? Sorry pa dito, be? So Tuesday club baga, so nagpapasira rin yan kahit ito pang panahon. Ay, oo. So Tuesday club, dahil mangyari ang nahali. Iyo mangyari ang dahil ka, di ba? Kumbaga, tradisyon na ini na nangyayari baga sa sangguniang palunsod pag Tuesday, Tuesday club, napagali niyan sa panlalawigan, minapasirin din sa palunsod or vice versa. Ay, Jesus kay Rakman, ano? Ay, makonsuelo na sa naman. Sige, Padingal. So, ayan, tabi pa din, informasyon pa halay sa City Hall, Alarmario. Thank you. Salamat, kumpadre Ngal. Sangguniang Panglunsod Legazpi, City Hall. Alarmario on the spot. Mientras tanto, duman kita sa Premier Distrito. Good morning kay Tata Adrian, Chief Tech kang OKFM 97.1. Maring nga, taday kong utang na siya Tata Adrian. Report. Si Sayang Kwan, si Pading Jomar o si Joshua, ba't nakabita yung Pading... si Pading Jomar, bien! Pade, good morning! Good morning, pare. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, inagad ni Mayor Ibragais kan tabako sa iyang mga pagiriba sa Office of the Mayor na idalion asikasuhon ang pagtatalaga kay mga staff sa mga manlain-lain na departamento dahilan dahil pa nakakapangsyonin maray ang iba pang mga departamento dahilan sa kakulangan kang staff. Ang order na ini asing kagadan ipinahayag ni Mayor Bragais kaso bago matapos ang flag raising ceremony. Oo. Sa iyang sinabi na dakul pang mga departamento sa Tabaco City ang medyo
maluya pa ang dalagan dahilan mananggat sa kukulangan kang staff asin an sa iyang mga pagiriba sa mayor's office na iyon kargado sa pagbubugtakan mga job order asin contract of service iyon sa iyang inordinahan na hiridali una yan and hopefully matapos ngunya na simana ang pagtatalaga kan mga staff partikular niyang pig hagad ang tabang ni City Administrator Leroy Verses para sa bagay na ini katuwang si Legal Officer Yami Balayo asin-an sa iyang personal secretary na si Raul R.B. Borion. Iyan ang sinasabi ko. Hello, pare. Iyan ang sinasabi ko. Kinatawan Borion yaon giraray sa sirkulo. Oh. Roger, personal secretary. Ay, para ni mintras Mayor yan. Ibragais. Pag natapos sa sarong taon, bako na personal secretary. Ano na yan? Yun na ito. Ngunya magaday pa man siya pwede ma-employ. Yes, oo. Kag gobyerno ta nagkandidato so mahalag sa sarong taon. Yan, okay. So, ito ang sayang orden. Nga ni ngay makapangsyon na kita nin tultol. Yes. Ngunya na simana dapat ma-hipnoana kan mga kakulangan na persona isang kapos ng departamento. Na may mga kaipuan pa, aram ko tabi, na may mga pagkukulang pa. Within this week, sige ko sa lang panako na within this week. Pero hingawahon mi tabi, sa mayor's office staff, please lang tabi. Third, please, ito lang ta po, yawan si Satuyang Admin, si City Admin Leroy Verses, and sa Satuyang Legal Officer, si Atty. Balayo, please tabi. Idali yung tala, pakara yung tala para po makumpleto ng mga staff. City Admin, Leroy tabi, tabangan mo kami, tabangan kita, magtarabangan kita para po matapos na po ini. And kay Atty. as a staff, kay Kirby, as private secretary, dibuhon tala po. And sa kapos, Roger at Panipio. Yan. So, apwera kaan, ngunyan daw, nakatalaan na maglibot si Mayor Ibragais sa mga propriedad kan lokal na gobyerno para reparuhon niya, hilingon kung ano ang mga pwedeng improvement na pwedeng gibuhon na mapapakinabangan kan publiko. Roger, tada. Pwede mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat man panig Jomar. Ali yan sa First District. Kasabay si Alkalde Ray Bragais. Joshua Bino on the spot report. Joshua, what's happening? Good morning. Yes, good morning Sir Tio. Good morning sa mga parantabay. Digdi sana sa Daraga Albay, makakariparo na maski mainit ang panahon pero ang nagkapi ng mga tinampo perming durumog na ang pinagtuturong kausa iyo ang sagtudon niyan day pa nagkakaparakaray na pipeline o kaya linya kan tubig kan water provider na prime water. Despite kan daing tubig ang kadaklan, supay ang tubig dyan sa nagkapirang tinampo. Tama yan, Sir Pio. Sa madaling sabi, nakulang sayang. Imbis na makaabot sa mga gripo kan mga harong. Walang hiya. Ang nakikinabang. So, kunyan, grass. Oo. Sa gilid yung tinampo. So, dyan iyan sa may kuwan, sa may pasiring sa busay? Bako, yan Sir Pio, supay na kainot ng figure report. Kunyan, igwa na naman ako kinadiscovering sa rupa. Oo. Unig di Sir Pio sa may barangay, sako pagarinikan barangay Puliat. Oo. Pero sa may tawid inikan tinampong, pasasakat ka sa barangay Bungalon. Wa ang tubig dyan naman. Ang tubig dyan, Sir Pio, biyong nagbuburok-budok. Tapos din tubig ang daraga kadaklan. Kaya nga ni. So, harungani ni Alkalde baga. Anong oras dahil tuminamata si Alkalde matanga? Mamatang-matanga ta magsalod sa maluyaho na tagdo. Bubukasan na ni Alkalde so sa iyang laton. O, to naman nagturot-tukro si Alkalde sa may pinto kan banyo niya. Pigalat na mapuno so tubig. Ang pagkarigos, puro ka ba nga sa tabo? Wisik-wisik. Ang pagdugdog. Pero naman nagagana ang shower. Ay, sus Mariosep na prime water ini. Sir Pio, so
hospital naman yun ang paggaga, may tarong porsyon dyan sa gilid kan tinampo sa may tangod kan pasasakat kan barangay Bungalon. Yan. Na gari baga sirti yung burabot na biyong nagbuburok-budok ang tubig pa ibabaw. Malinig pati. Malinig na tubig pati yan. Ang problema, apuwer sa nag-uula na tubig. So mga motorista, motorsiklo, tricycle, asin iba pang service vehicle na nagduluwas, ali duman sa Bungalon, maluwas sa main highway. Siyempre, inconvenience siya sa parte ninda. Nalulubak na tayo sirtiyo so gilid kan tinampo, napiga luluwasan kan mga bihikulo. O pirang si manada ang iyan na nagbubulak-budok na yan sa video sa mga naghiling sa online DCGB yan, pirang si manada yan dyan. Sabi kan babaeng nagdulok sa Kuya Kasubago habang nagbibidyo ako. Yes, sir, haluyo ng panahon niyan. Ay, sus, Mario Joseph. Takot ngayon ngunyan, araw ka ng sitwasyon, para ula man sana. Tapos so daraga o to, nagtatyaga sa tagdo. Gari nga, mas maray pa nga magsalod ka sa gilid kan tinampo na sana. Tayo na nga ni sus Mario Joseph ni Prime Water. Ipinaabot naman ni sa Malacanang ang problema ng Prime Water. Mas makusog pa sa kupsit sa gilid kan tinampo, kumpara sa kupsit kan gripo. Ay, nako, sige. Yan, sirti na tasuinot ba kaya duman sa may parte kan barangay Busay. Tagkod nun yan, iyong manang sitwasyon. And sarap pasarari pa ito naman, dyan sa may tinampong paisakat sa barangay Bungalon, Bakamundo, Kadaklan, kan mga harong sa Daraga Albay, warang maray na supply ng tubig. Pero ang tubig sa mga linya kan Prime Water, nagpaparawaga-wa man sana sa gilid kan tinampo. Miyan, ako, yan, sige. Yan, sirtiyo, tagdag na sitwasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Ale dyan sa Daraga. Dahil ka kan magkalintar ang alimantak mo. Bino. Dahil mong suopang kan alkalde, suarong kan alkalde, baga. Mamatangay ako, matanga, papapi. Nagtutukro ako sa may pintuan, pigiling ko sa tagdo. Tug. Pigalat na mapuno sulaton. Tapag kagado is maplag si Raymond si Alcalde Vic. Puyat. Angel Mustasa. Ay nako. Pagkatapos mahiling maro ka nagoragawaan ang tubig na hali sa Prime Water dyan sa mga tinampo. Sus Mario Joseph naman Mustasa. On. Nasa linya. Angel Mustasa. On the Spot Report. Si Angel na lang kayo na naabuton na, Karen. Baka dahil na ibaba mo na, Karen. Tas Angel na lang naabuton sa oras. Angel? What's happening man, Angel, tabi? Yes, so good morning, Sir Pio. Good morning sa kayong mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, piga adala na kan Commission on Election People na magkaiguanin satellite registration sa mga drakulang barangay as in istilahan para sa continuing registration sa Agosto 1 sa Goda 10 2025 in preparasyon naman o katakot sa mangyayaring eleksyon sa barangay as in SK sa Disyembre 1, 2025. Inian informasyon na tinao sa DCGB News ni Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa katakot kan mangyayaring voters registration kung siyang sinabi na nakahanda naman sila nakapag-update na kan voting history as in an ongoing naman ang printing kan mga gagamito na registration forms. Sinabi ni Valesa na maigot ang sa iyang tugon sa iyang mga personahes na maging proactive dahil sa halipot sa na ang peryodo kan pagpaparehistro. Para sa maparehistro sa SK na may edad 15 sa 18 anyos, pwede man nagkibuhon ang pagbalyo as in correction sa mga entries sa mga registration records, updating as in ang mga reactivation of registration. Sigun kay Valesa, bukas ang sa inang mga opisina Lunes sa Kuda Domingo, kay bahanaan holiday alas 8 nin pagkaaga sa tud alas 5 nin pagkahapon. Sa presente, basado sa datos ng Comelec Bicol, nasa 4,089,000 Bicolano ang rehistradong botante sa Bicol Region. Yan po, Sir Pio, ang mga duwang tapang informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustasa, DCGB. Salamat, Angel! Umaray na agad yan kay Sir Glenn Altavano. Sir Glenn Altavano kan Maroroy, Daraga Albay. Sabi yan kan sa imong pretty daughter na si Shane Altavano kan Sterling Bank. Ikatabi, Madam Shane Altavano, nag-greet ko na si papa mo.
Glenn Altabano, good morning, Maroroy. Nautro ko na tabi. Buda kay Shane dyan sa Kwan, si Shane Altabano sa Sterling Bag, kasabay ang pretty girl na si Pamela K. Garing. Pamela K. Garing dyan sa Gabo Sindang 2 sa Sterling Bank. Yan sa alternate road tabi, ha? Salamat kan sa idupagantabay. Day maghali. Masunod tulo si News Direct Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan